Bruxismo. Primero, masaje en la unión de los dos maxilares, ¿sí? Vas a encontrar que tenés ahí como un huequito y si lo buscas vas a sentir que duele. Bien, entonces vamos a ir masajeando hacia atrás, suave. Lo puedo sostener un ratito y después puedo solamente presionar. Presiono ahí, cuento hasta 10 y suelto, cuento otros 10 segundos y suelto, y así varias veces. Si con esto no alcanza, esto lo puedo hacer varias veces antes de irme a dormir, y si con esto no alcanza voy a colocar una mano en el mentón y con la punta de la lengua voy a ir arrastrando desde atrás de los dientes hacia todo lo que pueda hacia atrás del paladar. Al máximo. Voy a repetir 4 veces y voy a aflojar, voy a sentir algo de tensión. Esto va a ir ayudando a aflojar todos estos músculos que se tensionan tanto, que es lo que me produce el bruxismo. Es súper importante aflojarlo, tanto si tengo mucha contractura en cervicales, en la base del cráneo, o si me agarran jaquecas fuertes y demás. Es súper importante tenerlo en cuenta y tenerlo relajado. Entonces, masaje y ejercicio con la lengua hacia atrás. No tiene contraindicaciones. Cualquier cosa, me escribís.